Ntxawm, tuaj tsi hnub no? Koj ua tsi xom, nej ua tsi noj na? Koj sim qheb soj nej cov pas neeb maj nau. Ntse os, ntse cub pas neeb. Tus no ne, hais ntse zoo mas, tig los tom no mas. Tuaj tsi na? Koj ne? Kua txob, kua txob no tsi qhia ho. Kua txob laj nab no. Tus no mas thib ib no na, ua zaub mov qab li tiag, leej twg xav noj ces yuav tuaj nws mam li ua peb noj na. Qhia koj lub npe os. Yog tias leej twg tuaj ces lees kiag li na. Ces nej thaij kuv kiag. Koj tuaj ua dab tsi na? Tuaj ua pas neeb maj nau ntawm xib fwb tsev no. Tus xib fwb no yog xib fwb Suav, siab zoo xwb. No na, tus me qhua na.